Halo teman-teman semua, rekan-rekan, sobat. Apa kabar hari ini? Apa kabarnya? Kembali lagi di FOL Plant Paradise. Kali ini saya akan memberikan video singkat untuk membuat obat ya dari tanaman Wijaya Kusuma, yang mana sudah kita ketahui bahwa Wijaya Kusuma ini memberi manfaat yang sangat baik ya untuk kesehatan sebagai obat, terutama untuk obat batuk, jerawat bisul, dan dia juga ya sangat efektif lah, utamanya untuk obat batuk. Ini kita lihat bunga Wijaya Kusumanya yang ada di rumah mekar-mekar seperti ini. Hanya yang perlu kita lakukan adalah seperti ini, kita petik ya, petik bunganya beberapa kuntum. Ini coba saya petik dua ya, saya petik dua bunga ini, tetapi ini harus kita keringkan dulu ya, keringkan dulu, tidak boleh langsung direbus ya. Untuk obatnya tidak perlu direbus, tidak boleh direbus langsung, kita harus mengeringkan dulu. Nah, mengeringkan ini dengan sinar matahari mungkin 3 atau 4 hari ya, sampai betul-betul kering. Dan saya sudah menyiapkan Wijaya Kusuma yang sudah kering ya, dulu yang sudah saya keringkan. Nanti kita coba untuk lanjut proses pembuatan obat batuk dari bunga Wijaya Kusuma. Ini sangat harum ya, harum sekali, harum semerbak. Kalau dibawain ini harum sekali, tapi dia bertahannya cuma 1 hari ya, 1 hari. 2 kuntum yang sudah saya keringkan, coba kita lihat nanti dalam proses pembuatannya ya. Oke, ini penampakannya bunganya yang sudah kering ya, sudah saya bersihkan, tadi saya cuci. Sekarang saya proses perebusan dengan air ya, saya isi segelas air, kita tunggu nanti sampai mendidih. Oke, ini proses perebusan ya, perebusan Wijaya Kusuma yang sudah kering. Jadi kita hanya perlu menunggu sampai airnya mendidih ya, kemudian nanti kita saring, kita keringkan, bisa kita konsumsi langsung untuk meredakan batuk kita ya. Bisa juga ditambahkan sedikit madu ya, supaya lebih berasa dan bisa meredakan batuk kita. Ini rasanya tawar ya, tawar, tidak ada rasa pahit sama sekali. Wijaya Kusuma ini bisa teman-teman coba ya di rumah, sangat efektif untuk menghilangkan. Oke, demikian video kali ini. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Semoga video yang saya bagikan ini bermanfaat, bisa meredakan batuk untuk sobat-sobat. Oke, bye bye. Jangan lupa ya subscribe, komen, dan like-nya. Terima kasih.